Sou go mingh laav. Yie mingh wuov caux nziex. Haiz mbuo mingh zouv dieh zaqc. Mangc janx zoux dieh. Wuov caux dauh haaix jiex? Wuov dauh niuv aqv. Wuov dauh haaix jiex? Mingh wuov caux mangc gaax mueiz dorngx. Zaih muoz, mienh muoz. Ih hnoi naaiv paaiv nziex, paaiv dorh jienv norm tungv mingh oc. Mingh zaih muoz, mingh yietc hnoi mangc gaax zaih duqv duqv oc. Mingh wuov caux jiez zorng. Paaiv oc. Miu miu. Mbuo zoux naaic? Mingh wuov caux jiez zorng haaix sau nziex naaic ga'ndiaaz hnyouv maah. O, mbuo mv dangh buonc maac dangh hnyouv nzunc mbuo ni. Mingh caux haaix mangc gaax maaih mv maaih bung baav mueic aqv. Ih hnoi naaiv mueic mv zoux dorngh oc. Mv maaih zuingc naaic mbuo ga'piv waac, fu naaiv waac naaic maiv naaiv dingv waac. Duqv naaiv dingv mborngv jienv naaic zaangv naaic. Oc, mbuo deix zoux muoz gong oc, yie mingh caux dangh oc. Naaiv gux se hnangv nongc naaiv daaih. Oc, mbuo deix yie naaiv oc, yie mingh caux nziaauc dangh oc. Dangh daaih nziaauc maah. Dangh daaih nziaauc oc. Jiu beiv mingh laav. Yie mingh caux jiez zorng haaix sau dangh. Naaic zanc maiv haih duqv cingx mingh caux jiez zorng sau aac. Yie ih hnoi cuotv daaih maah, zien jiex yie ih hnoi dorh hnoi daaih ni. Yie mv baac daaih ginx jiex maah. Maiv mingh sau nziaauc aqv. Gorngv paaix naaiv tungx, paaix naaiv mueiz tungx mingh caux haaix mangc gaax maiv maaih mueiz dorngx wuov. Nor taux bau maiv nziaauc aqv. Taux bau nyei biaux nyei. Ninh maiv cuotv daaih nziaauc. Wuov taux dauh mv zeiz oc. Taux dauh ga'ngaaic loh. Ninh mbuo maaih jux maah. O, naaic ninh mbuo uix mueic ndaaic gaax oc. Bung mueic ndaaic ndaaic nor waac yie buatc. Taux bau maah. Taux bau aqv. Taux bau mbuo mingh sau nziaauc aqv. Taux bau aqv, mbuo mingh sau nziaauc loh. Naaic mbuo nyiemc biei naaic mbuoqc nor maaih bung mueic oc. Aqv dauh nyei mbuo nyei i bung. Aqv dauh mbuoqc dih nyei maah. Yie paaix mbuo tongx mingh caux mangc mueic aqv, mingh zaih mueic aqv, naaiv mbuoqc dih nyei fai mbuo nyei. Zoux duqv naaiv fih mbiaangx mbiaangx oc. Naaiv dauh nyei, naaiv mbuoqc dih nyei mueic hnangv mbuo nyei mueic aqv. O, i bung siangx gau aqv. Zouv lauh aqv. Zouv lauh aqv. Yie mv gaengh kuh mingh, zinh hnoi cingx kuh mingh. Mingh wuov caux haaix sau daaih. Mbuo mingh caux sau nziaauc aqv. Maaih sau maah. Naaiv nzengc daaih maaih mengh fai mengh nyei oc? Mengh aqv. Ih zanc hnoi mi'aqv. Ih zanc hnoi mengh aqv. Duqv se mingh ndiev hnangv oc. Maiv guinh aqv. Yie biaux duqv wuov, yie biaux zingh daaih daaih wuov. Aa, naaic nyeiz mienh ziex oc. Ziouc zuqc deix daaih naaic mv kuh ziangh nor, nyeiz gauh oc. Houh hlang mv maaih houh hlang sai oc. Mingh maaic gauh guanh mv maaic diuh houh hlang. Mv lorz diuh zinh gaax sieqv hlang nduh ziouc wuov. Mingh caux zinh zorng hnangv lorz mueiz dorngx. Naaiv naaic mueiz biaux aqv. Biaux yaac nyei hnoi daaih taux nor mbox gaengh mueiz mv bun yie faaux. Mueiz mv kaav gaengh aqv. Taux naaic mv bieqc naaiv hniev, bieqc siang biaux mv gaengh aqv. I kangv buo kangv oc. Naaiv nzengc daaih kuh yie nziex biaux maaih mv saauv nziaauc aqv. Mbox deix ndie duqv wuov, zingh naaic miz lorqc. Buv haah aqv. Huo mingh huaax zinh zorng hnangv, huaax hnangv mangc gaax maaih maaih mueiz dorngx. Yie buatc caux diuh ndiangx mueiz, maaih mueiz tongx zanc naaiv norqc ndiangx guai naaic ziangh wuov, se nziex maiv duqv mueiz tongx ndaaih cai aqv. Zaqc gaengh diqv gaengh faix faix. Maaih lorh diqv gaengh faix faix. Gorx diqv gaengh faix faix. Gorx diqv gaengh faix faix, yie naaic gaengh diqv gaengh mueiz tongx dueiv haic, gorx huo mangc gaax maaih maaih dorngx mv duqv dorngx yie gaengh paaix nzengc daaih. Ndortv haaix daaih lorqc oc, fai gorx mueiz la'gaengh nyei mingh, gaengh nyei mingh hnangv mbuo, mbuo jaux mingh aqv. Zingh hnoi ndangc oc. A'zanc mangc gaax mueiz mingh hitv ndangc mueiz caux naaic mv daaih nziaauc aqv. Nzengc daaih mueiz lorqc yie daaih nziaauc oc. Mueiz naaic, mueiz naaic, yie mueiz maaih duqv yie nyei, se naaic wuov singh maaih nyei maah. Oc, wuov zinh hnoi mbuo ndangc maaic naaiv siang nor. Duqv lorqc oc. Mingh wuov jiex, wuov jiex mangc gaax mueiz dorngx oc, lorz norm dorngx zaih mueiz. Mbuo lorz diuh zungh, lorz zungh sou gouv dorngh oc. Mbuo heuc sou gouv dorngh ziangh nziex biux zuaiv juaic naaic. Lauh naaic, ziangh longx nyei oc. Yie daaih tov jiex daaih, daaih taux nor buatc maaih deix biuv. Mienh muoz naaiv yie mbuo heuc hmeiv buqc biuv naaiv, hmeiv buqc biuv naaiv. Nyanc norm sei gauh oc naaiv. Sei gauh oc. Naaiv junh nyei. Gan gorx, baac naaiv naaiv junh nyei mbuo mv benx nyanc lorqc. Naaiv dangh ga'sie zungh, ga'sie biuv daaih nyanc norm baav hnangv. Mbuo mingh lauh daaih aqv. Mbuo mingh lauh daaih aqv. Mangc mueiz ndiangx. O, naaiv haaix jienv louh ndiangx. Mingh ndaangc maah, mbuo mingh ndaangc maah. Mbuo mingh ndaangc maah. Haiz yie mingh wuov qaqv hnangv mangc. Wuov ndaangc jiex, wuov ndaangc wuov huaax jiex, yie gorngv mangc gaax la'buo nor naaic hnangv mueic haaix ngaih daaih, la'buo nor mueic daaih maiv naaic. Mv buatc daaih. Mbuo nyei mbuoqc siou dangh nyungc ni? Mbuo mbuoqc siou dangh nyungc? Zienh zuov. O. Yie mingh wuov taux wuov ndaangc mv tongx nzueic aqv, ni nzueic biaux aqv. Yie gorngv nzueic, nzueic taux nor yie gorngv daaih nor mangc daaih la'buo deix mueiz tongx mangc gaax hnangv haaix daaih mueic wuov, ih hnyangx hnangv nangh maaih mueic bung jaa nor wuov. Mbuox huaax daaih mueic caax wuov, mbuox caax laangc mbuox nor jiez zorng gueiv. Mbuox ga'youv ndiev. O, mbuo daaih deix ndiangx mv laav. O, jaa guaav hmz. O, mingh ndaangc oc. Lorz deix mueiz tongx naaic mueiz zaih fai dorh zaih. Wuov ndiangx la'yangh mbuo maah. O, wuov yie haiz gorngv guv liuh wuov zaih aav lauh aqv. O, aav duqv mbiungc aqv oc. Yie aav duqv mbiungc aqv. Ih hnyangx mv nangc maaih mueic bung jaa wuov. Mienh se zaeng duqv bung baac nyei, mbuo zaeng mv duqv. Zaeng mv haih duqv. Zaeng mv haih duqv naaiv se mingh sau lomc sau ziepc zorngh sau mv duqv aqv. Ziepc zorngh mv maaih mueic aqv. Ziepc zorngh mueic Se zorngv mueic mienh zaengv ziqc buonv liuz mi'aqv. Mangc gaax o lorh naaic, ninh mbuo gorngv naaic se guv liuh nyei mueic lov. Nor se guv liuh nyei mueic nor se wuov dauh, wuov dauh baux nyei dueiv nyei guaax lov, mbuonx caax dauh baux nyei dueiv siou naaiv huaav mbiauz aqv. Huaav nyei. Wuov lov bung naaic guv liuh, ninh mbuo gorngv guv liuh nyei lov siang gorqv aqv. O, mv bung aac siang wuov. Lov jiex maaih naaiv daaih maiv waac. Bung mueic aac siang wuov. Ninh daaih mingh oc, mv nangc gaengh daaih faaux oc. Siang gorx. Lauh naaic haih daaih, lauh naaic fuv fuv naaic. Zoux duqv mueic nyei, faaux zorng faaux koux. Mv nangc maaih mueic. Meih mv mingh ndaangc fai? Yie mingh ndaangc oc. Yie mingh ndaangc oc. Daaih zoux hnoi mv duqv yietc bung mueic aqv, huaax mv zuqc daaih naaiv. Aa, dongh mbuo ganh maaic mingh oc. Nzuonx biauv mienh muoz, naaiv daaih zoux yietc hnoi hiuv naaiv nziex buo norm ziangh hoc aqv.